Rhaid i landlordiaid ac asiantwyr sy'n cynnal gweithgareddau gosod a rheoli mewn eiddo Rhentu Nghymru, wneud cais am drwydded Rhentu Doeth Cymru. Fel rhan o'r broses ymgeisio, rhaid i ymgeiswyr gwblhau hyfforddiant i ddangos ei bod yn deall ei hawliau a'i cyfrifoldebau. Mae opsiynau hyfforddi yn wahanol yn dibynnu a yw'r ymgeisydd yn gwneud cais am ei drwydded gyntaf, neu'n adnewyddu trwydded sy'n bodoli eisoes, a gellir cwblhau'r holl opsiynau ar-lein neu mewn ystafell ddosbarth. Beth am archwilio'r opsiynau hyn yn fanylach? Os ydych yn gwneud cais am eich trwydded gyntaf, rhaid i chi basio cwrs landlord neu asiant o fewn blwyddyn cyn cyflwyno cais am drwydded. Pan fyddwch yn dod i adnewyddu eich trwydded, mae opsiynau ychwanegol ar gael i chi. Opsiwn 1 yw ail-wneud yr Hyfforddiant Landlord neu asiant a gwblhawyd gennych fel rhan o'ch cais cyntaf am drwydded. Yr ail opsiwn yw'r Hyfforddiant Ail-drwyddedu Landlord neu asiant. Mae hwn yn grynhowad byr ar y cwrs cyflawn gwreiddiol, ond gyda mwy o bwyslais ar newydiadau deddfwriaethol dros gyfnod eich trwydded gyntaf. Rhaid cwblhau'r opsiynau hyn o fewn y flwyddyn cyn cyflwyno'r cais am drwydded. Yr opsiwn olaf yw cwblhau datblygiad proffesiynol parhaus, a elwir fel arall yn DPP. Mae'r llwybr DPP yn cynnig mwy o hyblygrwydd, gan ganiatáu i chi gwblhau'r cyrsiau dros gyfnod 5 mlynedd eich trwydded, ac mae'n arbennig o fuddiol i'r rhai sy'n dymuno mireinio ar feisydd pwnc penodol. Mae gan bob cwrs DPP nifer penodol o bwyntiau, yn dibynnu a yw'r cwrs yn orfodol a elwir yn DPP craidd, neu o ddewis yr ymgeisydd a elwir yn DPP atodol. Edrychwch am gyrsiau DPP craidd i sicrhau eich bod yn bodloni'ch gofynion hyfforddi. I gyflwyno cais adnewyddu, rhaid i landlord gyflawni o leiaf 60 pwynt DPP, tra bod yn rhaid i asiant gyflawni 80 pwynt. Gallwch ddewis cwblhau'r rhain yn uniongyrchol drwy Rhentu Doeth Cymru, neu drwy ddarparo'r hyfforddiant allanol cymeradwy. I ddysgu mwy am opsiynau hyfforddi, partneriaid cyflenwi, ac i weld y rhestr lawn o gyrsiau sydd ar gael, ewch i rhentudoeth.llaw.cymru/cyrsiau-hyfforddi.